Constitutional Right Forum-ni President, Mr. Grenade Marak, bina anga somaiko on·angna. Grenade M Sangma, Grenade-ara angni biming, M-ara Manda, Sangmara A·chikni title. Da·alo nigenchim ong·ode, Rakesh-ara bini biming, Newarara Nepalni title. An·chingni A·chik jatko sason ka·na policy dake, Sangmako sedapa ong·a, mo. Da·alo an·chingni dakgrikanide Rakesh Newar CEM ong·na nangjanide dakgrikani ong·jajokchim. An·ching A·chik jatni dakgrikna nanganide GHADC-o separate electoral-ko tarina nanga. Service rule-ko tarina nanga. Finance rule-ko tarina nanga. Uko dakgrikani ong·jokchim. Indiba iarangko tarina kenen da·alo an·chingni Meghalayani Chief Minister mijao jesakenga, jakde binin donga. Binin donga. Binin donga. An·ching uiagimin batanggimin somoio, batanggimin somoio 100 crore sokbagipa tangka, council-ni tangka sera bera dakaha. Anga chanchia, haida Benedict-ko dongenchim ong·ode, NGO-rangna name pe·enga, ba kamko name ka·enga. Haida tangkako jakkalsretna man·janaba donga ingipao nike. Change ka·ata. Change ka·ata. Da·alo an·chingni dakgrikna nanganide, ia saksamangba CEM ong·ani giminde ong·jaengachim. Indiba da·alo da·sio aganatenga an·chingni ripengrang. MLA mamung ong·ja, MP mamung ong·ja. Indiba ia district council-ara ia Sixth Schedule-ni under-o, jean an·chingna Sixth Schedule-o A·chik jatna jakkaltele janggi tangchina gita bilko on·aha. Aro ia bilko on·ani miksonganiara ia A·chik jatkode British sipairangchiba bamatna man·ja. Ia A·chik jatara dingtangtegipa manderang ong·a. Gipinni sasono rona man·gijagipa A·chik jat ong·a inenba ia India gimikna tarigipa niamkode ja·rikna man·jawa inenba Sixth Schedule-ko on·a an·chingna. Niamko an·chingna on·a. Da·alo ia niamko an·chingna tarikujaenga. Da·o chinga aganenga, separate electoral roll-ko taribojok, taribojok ine anga MLA sakgniko grongaha, MDC sakgniko grongaha, aganaha, bisong aganenga, aganchakengachim. Term ong·na skang, bilsi gniba skango, ba bilsisa skango, tarigenna bisong. Una aganjokare, da·o na·songni somoi tarina mai daka. Na·songni somoi tariode, ia na·songni somoio effect ong·gen ong·ja. Future-osa na·songni jamansa iade effect ong·gen. Taribojok ine. Da·o niatgenchim ong·ode bilsi gni, bilsi gittamna, bilsisana skang tarigenchim ong·ode. Niatbojok, ia MDC-rang, kakke donggijagiparang, MDC man·e na·songna cha·boke re·bagiparang. Sixth Schedule-ko tariatnana, amendment ka·nana, separate electoral-ko tarinana, dialogue man·bara, indiba, kakke donggijani gnibojok, MLA chakatna namtokengana da·o. Iarangara jatna kakke donggipama. Campaign ka·jok MLA-na. MDC-o an·tangtangni mingsini bisongni agreement donga. Agreement seani mingsakoba chu·sokatkuja. MDC-o na·songni name kam ka·kuja. Da·alo MLA chakatna am·enga. Mikpok dapani ong·jama? Kakketgipa dilgipama iarangara? Uni gimin an·chingde A·chikrangde gipinni sasono chengoni dongja. Gipin jatni me·su palako cha·ja. Gipin jatni pala simako an·chingde breja. A·paljolo donggipa gipin jatko, rorirangko badita gipin jatrangko sko sote ra·bana man·a. Re·angsiske donana an·chingni atchu ambirangde. An·chingni matgrikrangde sko sotgiparangsa. Sanalbegipa jatsa an·chingde. Da·alo an·ching simsakjaode an·chingni Sixth Schedule da·alo an·chingna nameko pangsin ka·atbuto. Ia Sixth Schedule-ko an·chingna name pangsin ka·atbo, an·chingni jakgitel ong·ani donga. Gipin jatde Assamoniba re·babo, Garo-ba chibo, TNT dongjaode palna badingna man·ja. Indakgipa niamrang dongachim. Da·alo anga MDC-rangko aganenga. Ia TNT-ni tax-rangkode crore-ni crore gamenga. Indiba na·simang patta taria, MAD pattarang taria, saksakgipa watching gita na·simang bilenga tax. Bangalrangkode watenga, mikkang nitene dongama? Jatko kal·ake roenga. Da·alo niatbo. An·ching example nikatna man·a, gimikan nikenga. Shillongo, mijao SNLC-ni General Secretary surrender ka·gipa dongachim, surrender ka·alija, mande ramram mande ong·jokne. Public-rangni, ia police-rangni, government-ni responsibility donga. Re·ange goe galaha. Goe galani ja·mano kajia golmal ong·na ga·baenga Shillongo. Scorpio ge·sa, silai ge·gittam ra·aikata. Ua manderangko kema ka·na man·ana, Conrad. Da·alo NGO-rangko ia ban ka·atana mangmang FIR ka·jok, case ka·jok. Iara jatna ka·sagipama, chanchibo ripengrang. An·ching A·chik jatkode chonnikenga. Maini a·sel? Ikon mija na·simang social media-rango nikenga, Facebook-rango nikenga. Cabinet minister gimikan Khasirarang ong·ani gimin CM-ni post-ko ra·sekna kenengama bera. Sekna kenengama. Una mikkang nitengama. A·chik jatkode on·chepe rona am·enga. Jegitaba on·chepchina, an·ching chadenggen. An·ching chadenggen. Apsan ong·gen. Ku·monggen. Aro iano re·bagipa pilak NGO ka·a rim·skrangko mol·molatna gita sikenga. Re·angpile area tangtango nokmarangko ku·mongebojok, bakrimebojok, NGO-ni dakgrikanisan ong·ja, nokma gimik re·bana gita nangenga inona. A·chik jat gimik dakgrikna gita nangenga. Ianosan dakgrikjawa, Garo Hills gimikon an·ching so·so jing ong·atgen. Ong·genma? Garo Hills gimikon an·ching so·so jing ong·atgen.